بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. رب يسر ولا تعسر إنك ميسر كل أمر عسير. رب زدني علما. Ишана علامات أمراض القلوب гури. РакӀазул унтабазул гӀаламатазул бицунеб баян. Гьанже وعلامات عودها. Гьел рекӀел унтаби нахъ руссиналъул гӀаламаталги, إلى الصحة, сахлъиялде руссиналъул. Гьанже اعلم, дуда лъай, أن كل عضو, кинабниги лага, сан, من أعضاء البدن, черхалъул лугбузул, خلق, бижун буго щибаб орган, لفعل خاص به, жинда хасаб цо пишаялъе. وإنما مرضه, гьеб лага саналъул унти буго, أن يتعذر عليه, гъолъе рес гьечӀолъи, فعله الذي خلق له, доб лага жинде гӀоло бижараб пиша гьабизе рес гьечӀолъи, гьебали долъул унти. حتى لا يصدر منه أصلا, цинги аслуялдагоха доб лагаялдасан доб лага жинде гӀоло бижараб пиша лъугьинчӀого. Гьебали гъолъул унти. أو яги يصدر منه, доб лагаялдасан бегьун, лъугьун, مع نوع, цо тайпа долъе хасаб гӀамалалъул, من الاضطراب, чӀвачӀвадигун, багъа-бачаригун, цинги хӀалхьи гьечӀолъигун цадахъ. Цо лъикӀ лъугьинчӀогоха. Яги вообщего аслуялдаго доб лага жинде хасаб пиша лагалъухъа лъугьинчӀого, яги лъугьараниги лъугьун буго жо цо чӀвачӀвадигун цадахъ лъугьун. فцинги مرض اليد, рукьалъул унти, أن يتعذر عليه, рукьалъе рес гьечӀолъи ккола, البطش, битӀизе, бегьизе. Собона рукь, гьебали долъул цинги долда хасаб гӀамал гьечӀолъи. ومرض العين, берзул унти, أن يتعذر, рес гьечӀолъи ккола, عليه, бералъе, الإبصار, бихьи, бихьунгутӀи, гьебали элъул унти. وكذلك, гьадаб лагасаналда релълъун буго مرض القلب, ракӀалъул унтиги. أن يتعذر عليه, ракӀалъе рес гьечӀолъи, فعله الخاص به, ракӀалда хасаб пиша доб ракӀалъе рес гьечӀолъи, лъугьунгутӀи. الذي خلق لأجله, гьадаб хасаб гӀамалалъе гӀоло ракӀ бижараб гӀамал гъолдасан бегьунгутӀи, лъугьунгутӀи, гьебали ракӀалъул унти. Щиб кколеб гьанже ракӀалда хасаб гӀамал? العلم, гӀилму, والحكمة, гӀамал, والمعرفة, Аллагь лъай, цоги бокьараб жо лъайха, وحب الله تعالى, Аллагь вокьи, وعبادته, Аллагьасе лагълъи гьаби, гьебали ракӀалъул хасаб пиша, гьеб жо ракӀалдасан бегьунгутӀи, гьабизе ресукълъи, лъугьунгутӀи, гьебали ракӀалъул унти. والتلذذ بذكره, Аллагь рехсеялдалъун лаззат щвей, гьебги ракӀалъул пиша. وإيثاره ذلك, гьеб Аллагьасе гӀибадатги, Аллагь лъайги, гӀилмуги, хӀикматги тӀаса бищи, على كل شهوة سواه, гьеб гуреб хутӀарабщинаб цоги шагьваталдаса. Гьебги ракӀалъул гӀамал буго. Бокьараб жо, хъизан бокьула, лъимал бокьула, гӀарац бокьула, хъулухъ бокьула. Гьелдасан гьеб Аллагьасе гӀибадат, Аллагь вокьи тӀаса бищалалъун букӀин. والاستعانة بجميع الشهوات والأعضاء عليه, кумек тӀалаб гьабиги, بجميع الشهوات, киналги рекӀел шагьватаздалъун, ракӀалъе бокьа-бокьараб цоги-цоги жалаздалъун кумек гьабизе ккола гъолъ, والأعضاء, лугбуздалъунги кумек гьабизе ккола, عليه, доб ракӀ жинде гӀоло бижараб хасаб гӀамалалъе, Аллагь вокьиялъе, Аллагь лъаялъе, гӀилмуялъе. قال الله تعالى, абулеб буго, بسم الله الرحمن الرحيم: وما خلقت الجن والإنس, дица жинал, гӀадамал рижичӀо, إلا ليعبدون, дун лъазе гӀоло гурони, дие гӀибадаталъе гӀоло гуронани. ففي كل عضو, щибаб лагасаналъе, فائدة, цо-цо пайда буго. وفائدة القلب, ракӀалъул бугеб пайда буго щиб? الحكمة والمعرفة, Аллагь лъайги, цинги хӀикматги. ХӀикмат ккола цинги гӀакълуги, гӀилмуги, данде бачараб жоха, гӀамалги. وخاصية النفس, нафсалъул бугеб хаслъи, التي للآدمي, гӀадамасе жиб бижараб нафсалъул хаслъи. Цоги-цоги гӀемераб буголъ рухӀ чӀаголъи, гӀадамасе бугеб хаслъи, тӀокӀлъи щибила? ما, гьеб жо буго, يتميز بها عن البهائم, хӀайванадасан илдалъун жив ватӀа вахъулев гӀадамасул Нафсалъе бугеб хаслъи, وفائدة القلب الحكمة والمعرفة, цинги хӀикмат-магӀрифат буго ракӀалъул бугеб пайда. Нафсалъул бугеб хасият буго. Ахир кибара. Гьанже وفائدة القلب الحكمة والمعرفة وخاصية النفس التي للآدمي ما. Гьеб жо буго батила гьанже. Гьанже гӀадамасе бугеб цинги нафсалъул хаслъи, ما гьеб жо буго يتميز بها эб хаслъиялдалъун батӀа бахъулеб. تتميز гури. ما гьеб жо يتميز инсан ватӀа вахъулеб بها доб хаслъиялдалъун عن البهائم хӀайваназдасан. Гьеб жо буго инсанасул бугеб хаслъи. فإنه инсан لم يتميز عنها гьеб хӀайваналдаса ватӀа вахъуларо, بالقوة чорхол къуваталъ. Къуваталъ ватӀа вахъуларо على الأكل кваназе бугеб къуваталъ. Гьеб гуро гъосул хаслъи. والوقاع, цинги وقاع ккола жимагӀха. Гьеб цинги регелалъул къуваталъги. والإبصار цинги бихьи, канлъиялъул къуваталъги ватӀа вахъуларо, أو غيره цоги-цоги жоялъ. بل сунца ватӀа вахъулев инсан хӀайваналдаса, بمعرفة الأشياء жал лъаялъ, على ما هي эл ашиял жинда ругеб куцалда. БукӀи кколеб хӀалалда кколел жал лъай, гьебал инсанасулъ бугеб хаслъи хӀайваналдаса. وأصل الأشياء кинабниги жоялъул аслу, وموجدها, гьеб ашиял ратизабулелъун бугеб жоги аслуги, ومخترعها гьеб бижулевги, هو الله عز وجل вуго. الذي, гьединав Аллагьха جعلها, жинца эл ашиял жаллъун гьарурав. Ашиял ашияллъун гьарураха. فلو عرف жинда лъанани чиясдаха, كل شيء кинабниги жо лъанани, ولم يعرف الله عز وجل Аллагь лъачӀунани, فكأنه инсан вукӀуна, لم يعرف شيئا щибгӀаги жо лъачӀелъун вукӀуна гьев. Кинабниги жо цинги бижарав Аллагь вугеб мехалъ, батизавурги Аллагь вугеб мехалъ, Аллагьги лъачӀого цоги жал лъай, Аллагь лъачӀелъи, Аллагь лъачӀолъи, цоги щинал жал лъананиги, Аллагь лъачӀеб мехалъ, жого лъачӀеб ккола гьев. وعلامة المعرفة, Аллагь лъаялъе гӀаламат буго щиб? المحبة, вокьи. فمن чи عرف الله تعالى, Аллагь лъарав чиясда, أحب, гьесие дов вокьула. وعلامة المحبة, Аллагь вокьиялъе бугеб гӀаламат щиб? أن لا يؤثر عليه, жинца Аллагьасдаса тӀаса бищунгутӀи, الدنيا, гьаб дуниял. ولا غيرها, дуниял гурес цоги жоги тӀаса бищунгутӀи, من المحبوبات, жиндир рокьулел жалазул. Хъизан-лъимал букӀа, цинги дуниял магӀишат букӀа, цинги Аллагьасдасан гьел жал тӀаса рищунгутӀи ккола Аллагь вокьиялъул гӀаламат гьел жалаздаса. كما قال الله تعالى, авараг гӀадин, بسم الله الرحمن الرحيم. قل, дуца абе, Бичасул авараг, إن كان آباؤكم, нужер эменал, وأبناؤكم, нужер лъимал ратани, وإخوانكم, нужер вацал, وأزواجكم, нужер руччаби, гьединго цин иргадал, гӀагарал, гӀунтӀарал ратанани, أحب إليكم, нужее цӀикӀкӀун рокьулел من الله, Аллагьасдаса, ورسوله, Аллагьасул Расуласдасаги цӀикӀкӀун рокьулел ратани, хъизан, лъимал, гӀагарлъи, وجهاد في سبيله, Аллагьасул нухда гъазават гьабиялдасаги цӀикӀкӀун рокьулел ратанани, فتربصوا, нуж хъаравуллъи ккун балагьун чӀа нуж, حتى يأتي الله بأمره, Аллагь жиндир амруялдалъун вачӀинегӀан. Гьанже ккола хвелха. Хвараб мехалъ балагьине жо хъила абулеб жо. فمن عنده شيء أحب إليه من الله, فمن чи, عنده, жинда жаниб, شيء, щибгӀаги жо бугев, أحب إليه, эсе цӀикӀкӀун бокьулеб. شيء أحب إليه. فمن عنده شيء أحب إليه من الله, Аллагьасдасан цӀикӀкӀун бокьулеб жинда жаниб бугев чи, فقلبه, досул ракӀ, مريض, унтараб ккола. كما أن كل معدة, кинабниги кванирукъ, صار الطين أحب إليها, хӀаш цӀикӀкӀун жинде бокьулелъун лъугьараб, من الخبز, чедалдасаги, والماء, лъедасаги. أو яги سقطت شهوتها, гьеб кванирукъ жинде цинги хьул бортараб, шагьват цинги гӀоде бортараб, عن الخبز والماء, чедалдасаги лъималдасаги, чедги лъималде бугеб шагьват жаниса араб кванирухъ, فهي, гьеб مريضة, унтараб ккола. فهذه, гьал жал, علامات المرض, унтиялъул ругел гӀаламатал гьал рицарал жал руго. وبهذا, гьалдалъун, يعرف, лъала, أن القلوب كلها, киналниги ракӀал, مريضة, унтарал рукӀин гьалдалъун лъала. Кинабниги ракӀ бугила унтун. إلا ما شاء الله, Аллагьасе бокьараб хутӀизегӀан. إلا, кинигилаха, أن من الأمراض, унтабаздасан буго, ما, гьеб унти, لا يعرفها صاحبها, дов унтарав чиясе жиб лъалареб. ومرض القلب, ракӀалъул унти, مما لا يعرفه صاحبه, цинги бетӀергьанчиясда лъаларелдасан ккола гьеб. Цо-цо унти бугилаха чиясда цинги унтун вукӀин лъаларевха. Рак унти гӀадинха, вирусул унти гӀадин букӀуневха. Гьанже ракӀалъул унтиги хӀакъикъаталда бетӀергьанчиясда лъалареб унти кколила гьеб. فلذلك, гьеб лъалареб букӀиналъ буго, يغفل عنه, элдаса гъафуллъулел. وإن عرفه, кигӀан жинда гьеб рекӀел унти нагагь лъананиха, лъанани, صعب عليه الصبر, сабру гьабизе захӀмалъула, على مرارة دوائه, дов ракӀалъе бугеб даруялъул кьогӀлъиялда сабру гьабизе захӀмалъула. Гьелъие гӀоло буго гъов жаго толеб. فإن دواءه, дов ракӀалъул унтуе дару, مخالفة الشهوة, чорхол шагьватаз бокьа-бокьараб жоялде данде вахъин буго. Гьеб гъолъул захӀмалъи, дарудал захӀмалъи. وهو, щиб кколеб цинги чорхол рокьарабщинаб жоялде данде вахъин? نزع الروح, рухӀ бахъи ккола гьеб. Гьелъ бугила гъо захӀмалъулеб. فإن وجد, жинда батани, من نفسه, жинго нафсалдасан, قوة الصبر عليه, жиб батананиха цинги нафсалъе къуват, من نفسه قوة الصبر عليه, доб унтиялда, гуреха, долъе даруялъул кьогӀлъиялда сабру гьаби батанани, кӀвани дуда доб рекӀел унтиялъе сабру гьабизеха, унтуе даруялъе. Ай, додин шагьватазе данде вахъине кӀванани, لم يجد, асда ватуларо, طبيبا, тохтур, حاذقا, лебалав, يعالجه, доб сах гьабулев. Дуца гьеб рекӀел унти бугила чиясда жиб унтун букӀин лъалареб жо, лъананиги, долъе бугеб дарудал кьогӀлъи кутакаб жо, дарудал кьогӀлъиялъул кутак буго цинги шагьватазда данде вахъине ккей. ТӀаде жоялъеги гьединаб нафсалъе сабру, яхӀ батани гъосул, дов кьогӀлъиялда яхӀ гьабизе кӀолеб, шагьватазда данде вахъине кӀолеб. Гьанже гъосда цинги лебалав тохтур ватунгутӀи. Гьелгощинал гӀиллаби руго ракӀ унтун хутӀиялъе. فإن الأطباء, тохтурзаби, هم العلماء, гӀалимзаби руго. وقد استولى, бергьана عليهم, гӀалимзабазда тӀадги, المرض, унти бергьана. فالطبيب المريض, унтарав тохтур, قلما يلتفت, дагь валагьула гьев, إلى علاجه, цинги долъе сахлъи гьабиялде, лечение гьабиялде, жуго унтаралъун вугев чи чер унтиялде дагь валагьула. فلهذا, гьелъие гӀоло, صار الداء, гьеб рекӀел унти лъугьана, عضالا, цинги хронический, тӀаса унарелъун лъугьана. والمرض, цинги дагь лъугьана عضالا, тӀадчӀаралъун, والمرض, унтиги, مزمنا, цинги хронический лъугьана. ТӀаса унарелъунха. واندرس هذا العلم, гьеб рекӀел цинги даруялъул гӀилмуги чӀунтана. РекӀел унтабазул гӀилму чӀунтана. وأنكر, жеги инкар гьабуна, بالكلية, тӀубан, طب القلوب, рекӀел тохтурлъиялде инкарцин гьабуна. ГьечӀиланцин чӀанила. وأنكر المرض, рекӀел унтабазеги инкар гьабуна. وأقبل الخلق, халкъги буссана, على حب الدنيا, гьаб дуниял бокьиялде. وعلى أعمال, цинги гьел гӀамалал рокьиялдеги руссана гӀадамал, кинал гӀамалал? ظاهرها, дов гӀамалалъул тӀасарахъ гӀибадат бугеб. وباطنها, жанисарахъ, عادة, гӀадат бугеб. ومراءاة, цинги рихьдай гьаби бугеб. فهذه, гьал жал, علامات أصول الأمراض, аслиял унтабазул гӀаламатал гьал руго. وأما علامات عودها, гьел унтаби руссине ккани гӀаламат, إلى الصحة, сахлъиялде. بعد المعالجة, дару-хер гьабун хадув, сахлъиялде руссине ккани гӀаламат, فهو гьеб, أن ينظر жив валагьи буго, في العلة унтуде, التي يعالج жинца жиб сах гьабулеб бугеб унтуде валагьи, فإن كان يعالج жинца сах гьабулеб батани, داء البخل къарумлъиялъул, бахиллъиялъул унти сах гьабулеб батани, فهو гьеб къарумлъи бухлу, المهلك жинца чи гьалаклъизавулеб унти буго. المبعد жинца чи рикӀкӀалъизавулеб унти буго къарумлъи, عن الله عز وجل Аллагьасдасан рикӀкӀалъизавулеб. وإنما علاج къарумлъиялъе, бахиллъиялъе дару буго, ببذل المال боцӀи-мал кьей, وإنفاقه гьеб расход гьаби. لكنه кинеги قد цин-цин يبذل المال жинца боцӀи-мал кьола, إلى حد гьеб гӀорхъоде бахинегӀан. يصير به элдалъун жив лъугьунев مبذرا цинги исраф гьабулелъун лъугьинегӀан. Челесулъулха. فيكون гьеб мехалъги التبذير цӀикӀкӀине гьаби أيضا داء унтилъун букӀуна. Цо унтудасан унтуде унилаго. فكان цинги вукӀуна жив, كمن гьесдалъун, يعالج البرودة بالحرارة. Буруда буго цо инсанасул темпераменталъул цо бурудаталъе сахлъи гьабулелъун, بالحرارة дандияб хӀарараталъун. КӀиябго бурудатги хӀараратги бугеха тӀабигӀаталъул, унти бачӀараб бакӀалъул аслуха бурудат цо, хӀарарат цоги. Гьанже гьалдалъун долъе лечение гьабулеб гӀадин вукӀуна гъоха. حتى цинги حتى تغلب الحرارة тӀабигӀаталъулъ хӀарарат абураб сипат бергьинегӀан. فهو أيضا داء эбго ккола, цинги унти ккола доб. Бурудатги буго унти, цинги хӀараратги буго унти. Бурудат батарама гъолъе сах гьабулеб буго гъос, бакьулъ чӀезе кколеб жо, дов хӀарараталъе щвезегӀан. Довги буго унти. Гьаб унтудаса дов унтуде вачӀунев вуго. Гьедина жо ккола, къарумлъиялдаса мун исрафалде вачӀин. Мун бакьулъ чӀезе ккола мун. Гьанже, بل المطلوب тӀалаблъун бугеб жо буго щиб? الاعتدال гьоркьохъеб къагӀида. بين الحرارة والبرودة, хӀарараталдеги щвечӀеб, бурудаталдасаги араб гьоркьоб бакӀ. Гьебали цинги тӀабигӀат букӀине кколеб къагӀида. وكذلك гьадинго буго المطلوب тӀалаблъун бугеб жо, الاعتدال гьоркьоб бакӀ буго, بين التبذير والتقتير, дагь гьабиялдаги цӀикӀкӀинабиялдаги гьоркьоб. حتى يكون жив على الوسط бакьулъ вукӀине. وفي غاية البعد, гӀорхъолъа араб рикӀкӀалъиялдаги вукӀине, عن الطرفين кӀиябго рагӀаралдаса, къарумлъи цинги исрафалъул рагӀаралдаса. فإن أردت дуе бокьанани أن تعرف дуда лъазе, الوسط бакьулъ бакӀ лъазе, فانظر мун валагьи إلى الفعل الذي гьеб пишаялде, يوجبه гьелъ тӀад гьабулеб, жиб тӀад гьабулебха الخلق المحظور, жиб хӀарамалъун бугеб, нахъчӀваралъун бугеб тӀабигӀаталъ жиб тӀад гьабулелъун бугеб пишаялде валагье. فانظر إلى الفعل الذي يوجبه الخلق المحظور. Доб къарумлъи абураб жо, исраф абуралъун бугеб жо, доб какараб тӀабигӀаталъ жиб тӀад гьабулеб пишаялде валагье. فإن كان батанани, أسهل عليك дуе бигьаяб وألذ лаззатаб من الذي يضاده гьелде данде кколареб сипаталдаса. Гьаб лаззатабгицинги бигьаябги батанани дуе. فالغالب عليك дуда тӀад цӀикӀкӀараб жо буго щиб? ذلك الخلق гьадаб тӀабигӀат, الموجب له доб бигьалъиги доб лаззатги жинца тӀад гьабулеб. Дур напсалъе цо лаззат, дур напсалъе цо бигьалъи, автоматически лъугьунелъун бугеб жо батана, цинги цӀикӀкӀинабураб мехалда исраф. Уже гьеб жо дур напсалъе бокьулеб жо, уже гьеб жо доб тӀабигӀат тӀад гьабулеб жо ккола. Батана къарумлъи, мун дудалъун, къарумлъиялдалъун, квер къаялдалъун вохулевги, лаззат лъолевги батана. Гьеле гьеб уже напсалъе рохел бугеб сипат, гьелъул бетӀергьан чи вуго мун. Доб тӀабигӀат тӀад гьабулеб жо буго цинги, дур тӀада цӀикӀкӀун бугеб гӀамал, сипат. مثل أن يكون вукӀин гӀадин, مثل أن يكون إمساك المال وجمعه, боцӀи-мал рокъоб кквей, боцӀи-мал данде бакӀари, ألذ عندك дуе лаззатаб батанани, وأيسر عليك дуе бигьаябги батанани, من بذله гьеб кьеялдаса لمستحقه гьелъе мустахӀикъав чиясе. Ва мискинасеги, пакъирасеги, гьарарасеги, гӀагаразеги кьезе, кьеялдаса дуе лаззаталги бигьаябги буго, кьечӀоги тезе, рокъобги кквезе данде бакӀаризе. فاعلم, дуда лъай, أن الغالب عليك, дуда тӀад бергьаралъун бугеб сипат, خلق البخل, къарумлъиялъул сипат буго. Уже бакӀалда мун къарум ккана. Гьанже нилъеда борцанани, гьаб жо уже лъилха букӀуне гьаб жо. Дуе нилъерго рокъоб магӀишат данде бакӀаризеги, цинги гъоб рокъоб кквезеги бокьуларев чи щив вугев, цинги мадугьаласе кьезегӀанги, гьарарасе кьезегӀанги, мажгит-мадрасалъе кьезегӀангиха. Уже гьеб цевесеб лаззаталги бигьаябги батанани, боцӀи-мал бакӀаризеги рокъоб кквезеги, цинги мустахӀикъаб бакӀалде кьеялдаса. Уже дуда тӀад бергьараб сипат буго خلق البخل, къарумлъиялъул тӀабигӀат. فزد, дуца цӀикӀкӀинабизе ккола في المواظبة, тӀадчӀей, على البذل, кьеялда. Кьолев, кьолев, кьолев вукӀине ккола мун, فإن صار البذل, кьей лъугьанани, على غير المستحق, мустахӀикъав гуреб бакӀалде. Дугьацинги, досо, играваздеги, гъолда релълъаралъун бугеб цоги, гьекъел-мехтелалъеги, додинаб бакӀалде, кколареб бакӀалде, мустахӀикъав гуреб бакӀалде кьей лъугьани, ألذ عندك, дуе лаззаталъун. وأخف عليك, дуе бигьаялъун, من الإمساك, цинги кьечӀого теялдаса, بالحق, хӀакъалъун бугеб, хӀакъалдалъунха, ай, хӀарамаб бакӀалде кьечӀо теялдаса, хӀарамаб бакӀалде цинги кьезе дуе бигьаялъун лъугьанани, فقد غلب, дуда тӀад бергьана, цӀикӀкӀана, التبذير, исраф. ХӀакъаб бакӀалдасаги ккун, цинги мекъаб бакӀалде кьей, дуе лаззаталъунги бигьаялъунги лъугьани, гьеб жо уже дур исраф буго. فارجع, мун нахъвуссине ккола, إلى المواظبة, тӀадчӀей гьабиялде, على الإمساك, кьечӀо теялда. فلا تزال, цин мун тӀаса ине бегьуларо, تراقب, хъаравуллъи ккуралъун, نفسك, дурго нафсалде. Къарумлъищ дир гьаб сипат, цинги сахаватлъищ дир гьаб сипат, яги цинги исрафищ дир гьаб, яги такъдир къанагӀатлъищ гьаб, гьагъадин балагьун, хъаравуллъи кквезе ккола дуца дур нафсалда хадуб. وتستدل, дуца далил бачине ккола, على خلقك, дурго тӀабигӀаталъе, بتيسير الأفعال, гьабулелъун бугеб жал бигьалъи, وتعسير, гьел захӀмалъи. Гьеб жо буго уже дуца дуе далиллъун ругел жал. ГӀаламаталъе далиллъун ругел жалха, цинги дуцаго гьабулелъун бугеб пиша, нафсалъе лаззатлъиги, нафсалъе бигьалъиги, гъоб дуца гьабуралъун бугеб жо, мустахӀикъаб бакӀалде инаб бугищ, хӀакъаб бакӀалде инаб бугищ балагьи. Гьебали далил. حتى تنقطع علاقة قلبك, дур рекӀел бухьен къотӀизе, батӀалъизе, عن الالتفات إلى المال, боцӀуде балагьиялдаса. فцинги لا تميل إلى بذله, гьеб кьиялдеги гьетӀунгутӀизе. ولا إلى الإمساك, рокъоб кквеялдеги гьетӀунгутӀизе. بل, щибизе ккола гъолъ? يصير, лъугьине ккола, عندك, дуда аскӀоб, كالماء, лъим гӀадин. Дуца цинги босулеб мал, рокъоб кколеб мал, данде бакӀарулеб боцӀи-мал, цинги кьеялдейищ дур ракӀ балагьулеб бугеб, кквеялдейищ ракӀ балагьулеб бугеб, киналде гьетӀулеб бугебали балагьун, гьадаб мал дуда аскӀоб дур рекӀелъ лъугьине ккола лъим гӀадинха. Лъим дуе, гӀемераб лъим бакӀарун дуе лъим щибизе? Нуха. فلا تطلب, дуца, فيه, гьеб лъималъул хӀакъалъулъ тӀалаб гьабизе гьечӀо, тӀалаб гьабуларо, إلا إمساكه, гьадаб лъим рокъоб тезе гурони, لحاجة, хӀажаталъе гӀоло. Кинаб хӀажат? محتاج, жинде мун хӀажатав цо къваригӀелалъе гурого рокъоб лъим кквей тӀалаб букӀунаро. أو بذله, доб лъим кьей гуронани, لحاجة محتاج, жинде хӀажаталъун бугеб цо хӀажаталъе. Нуха къваригӀел бихьун, цинги биччазе, къваригӀел тӀагӀараб мехалъ цинги къазе, кквезеха. Гьеб жоялъе гуро лъим хӀалтӀизабуларо. Гьедин лъел даражалда букӀине ккола дуе боцӀи-мал, цинги хӀажаталъе цинги расход гьабуна, хӀажатлъичӀеб бакӀалда цинги кьуна. ولا يترجح عندك, дуда аскӀоб цинги бергьаралъун букӀунаро البذل, цинги лъималъул кьей, على الإمساك, цинги долъул кквеялдаса. Ккараб мехалъ биччан, ккараб мехалъ цинги къан букӀунеб жо буго лъим. Гьел гьедин букӀине ккола дур малги. فكل قلب, кинабниги ракӀ, صار كذلك, гьедин, рекӀелъ къваригӀараб мехалъ биччалеб, къваригӀинчӀеб мехалъ къалеб лъим гӀадин боцӀи-мал лъугьараб ракӀ, فقد أتى الله, гьев чи Аллагьасухъе ана, гьединаб ракӀ, سالما, сахаблъун, саламаталъун, унтичӀелъун, عن هذا المقام, гьале гьаб макъамалдаса. Гьаб макъам щиб? Бахиллъи, къарумлъи. خاصة, хасго. ويجب, тӀалъула, أن يكون, жив, سالما, саламаталъун вукӀине доб ракӀ, къалбуха ракӀ, عن سائرها, цоги-цоги тӀабигӀатасанги гьаб къанунулъе бахиллъиялда релълъун, цоги-цоги тӀабигӀат, цинги дур чӀухӀи, дур чӀухӀи гьечӀолъи, кидал мун чӀухӀизе кколев, шаргӀалъ ихтияр кидал кьолев, кидал мун цинги хӀелизе кколев, ихтияр кидал кьолеб, киса-кибего, цинги дуца гьединан хал гьабизе ккола къанунлъи, сахаватлъиялъул гӀадин, дурго ракӀ саламаталъун букӀинегӀан. حتى لا يكون له, жиндие гьечӀого хадур рекӀее, علاقة, мишин сундагӀаги бухьен, хорхен, مما يتعلق به, дуниялалда хорхаралъун бугеб жоялъул. حتى цинги ترتحل نفسه, чиясул нафс къокъине ине, عن الدنيا, гьаб дуниялдаса нахъе, منقطعة العلائق منها, доб нафсалъа хурхаралъун ругел жалги къотӀун ратӀалъун. Гьаб дуниялалда хурхараб, гьалда бараб щибгӀаги жоги рекӀелъ гьечӀого, гьелдаса къотӀаралъун нафс гьаниса нахъе, дуниялалдаса нахъе къотӀизе букӀине. غير ملتفتة إليها, доб дуниялалъул жалазде, гӀалаикъазде цинги жиб буссинчӀелъун нафс букӀине гьаниса унеб мехалъ. ولا متشوقة, гӀащикъалъунги гьечӀого букӀине нафс унеб мехалъ, холеб мехалъ, إلى أسبابها, дуниялалъул сабабазде, гӀиллабазде. فعند ذلك, гьададин ракӀ саламалъараб мехалда, дуниялалда хурхаралъунги жаласан къотӀараб мехалда, ترجع, гьеб нафс буссуна, إلى ربها, жинда БетӀергьан Аллагьасде, رجوع النفس المطمئنة, нафсул мутмаинна бищун тӀасияб даражаялъул нафсалъул буссиялъ. راضية, жиб разиявлъун, مرضية, Аллагь жинда разиявлъун. داخلة, жиб жаниб лъугьаралъун, في زمرة عباد الله, Аллагьасул лагъзадерил къокъадулъе. المقربين, Аллагьасе гӀагар гьарурал. من النبيين, аварагзабазул къокъадулъе, والصديقين, азул къокъадулъе, والشهداء, гъазизабазул, والصالحين, лъикӀал чагӀазул къокъадулъе. وحسن أولئك, гьел чагӀазул лъикӀаб букӀуна, رفيقا, гьудуллъи. ЛъикӀаб гьудуллъи буго гьел чагӀазул. حسن, берцинлъана, أولئك, дозул, رفيقا, дозде, رفيقا, гьудуласул рахъалъа. ЛъикӀав гьудул вуго гьел чагӀаздехун, цинги набиюна, сиддикъуна, шугьадаъаздехун, حسن أولئك, дол чагӀазул берцинлъана, رفيقا, гьудул. Гьанже, ولما كان الوسط الحقيقي, хӀакъикъияб гьоркьоб бакӀ бугелъул, بين الطرفين, кӀиябго регӀаралда гьоркьоб бакӀ, في غاية الغموض, регӀаратӀлъани щварал цинги захӀмалъиялда. Ва къарунлъиялде биччачӀого, цинги исрафалде биччачӀого, гьанже чӀухӀиялде биччачӀого, цинги инжитлъи, гӀодигӀан басралъиялде биччачӀогоха, тавазугӀалде чӀезабун гъодинан, гьоркьоб бакӀ кутакалда захӀмалъиялъулъ бугелъул, بل, жеги, هو, гьеб гьоркьоб бакӀ, أدق, цӀикӀкӀун тӀеренаб буго, من الشعر, расалдасаги. وأحد, лебалаб буго, рекӀараб буго, من السيف, хвалченалдасаги. فلا جرم, гьедин бакьулъ бакӀ гьедигӀан захӀматаб бугелъул, тӀеренабги бугелъул, лебалабги бугелъул, рес гьечӀо, أن من, гьев чи, استوى, бащалъарав, على هذا الصراط, استوى, витӀун чӀарав, استوى على هذا الصراط المستقيم, битӀаралъун бугеб нухда бакьулъ бакӀалда витӀун чӀарав чи, في الدنيا, дуниялалъул рокъов, جاز, гьес бахуна, على مثل هذا الصراط, гьадиналъун бугеб сират гьес бахуна, في الآخرة, ахираталъул рокъовги. Дуниялалъул рокъов шаргӀалъул нухалда, истикъаматалда, васатӀалда, бакьулъ бакӀалда чӀарани, цинги чӀезе кӀванани гъосда, цинги рас гӀан тӀеренаб, цинги балгӀан бегӀераб, рекӀаралъун бугеб бакьулъ бакӀалда чӀезе кӀванани, гьев чияс ахираталъул рокъоб гьединаб сиратул мустакъим бахуна. Сират бахуна. Гьанже, وقلما ينفك العبد, дагь ватӀалъула чи, цӀакъ дагь гурого виччуларо, ватӀалъуларо, من ميل, цо гьетӀиялдаса. БукӀунаро чиясе гьетӀи гьечӀого, عن الصراط المستقيم, битӀараб нухалдасан. Гьаб рахъалден, доб рахъалдениги гьетӀи гьечӀого чи дагь гуро вукӀунаро. أعني الوسط, бакьулъ бакӀалдаса цо рахъалде гьетӀи гьечӀого чи дагь гурони вукӀунаро. حتى لا يميل إلى أحد الجانبين, кӀиябго рахъалъул цинги цоялде гьетӀичӀого, бакьулъ бакӀалда цинги сиратул мустакъималдаса кьуричӀого цӀакъ дагь гуро чи вукӀунаро. فيكون قلبه, гьесул ракӀ букӀуна, متعلقا, хурхун, بالجانب الذي, гьеб рахъалда, مال إليه, ракӀ жинде гьетӀараб рахъалда. Гьеб рахъалда вукӀуна гъо хурхун. ولذلك, гьелъие гӀоло, لا ينفك, виччуларо, عن عذاب ما, цо щиб дагьаб-макъабни гӀазабалдаса чи вичуларо. Щай сиратул мустакъималда расгӀан тӀеренаб, цинги балгӀан, цинги бегӀераб, цинги жо, шаралъул бакьулъ бакӀ бугеб мехалда, цо рахъалде гьитӀичӀо чиги дагь гуро вукӀинчӀеб мехалда, цо дагьаб-макъаниги гӀазабалдаса чи вичун кколаро. عذاب ما واجتياز إن، واجتياز, цинги инчӀого على النار цӀадав инчӀого чи вукӀунаро. لا ينفك виччуларо عن عذاب ما цо гӀазабалдаса, واجتياز على الجانبين. واجتياز инчӀогоха, переходить гьавичӀого, على النار цӀадаве инчӀого чи вукӀунаро. اجتياز унари переходить гьавизеха, على нахъа вугин кколаха, ай سلك. واجتياز инчӀогоха, лъугьинчӀого, على цӀадав лъугьинчӀого чи вукӀунаро. وإن كان مثل البرق, цо пирхули пири гӀадинаб букӀананигиха. Цо пири речӀолаха цо лахӀзаталъха. Цо гьеб пири речӀара гӀадинаб, пири пирхара гӀадинаб лахӀзаталъниги цӀадав инчӀого, цинги гӀазабалде ккечӀого чи ворчӀуларо. قال الله تعالى, абулеб بسم الله الرحمن الرحيم: وإن منكم, гьечӀо нужер цонигияв, إلا واردها, жужахӀалде вачӀунарев. Ия. Пирер хехкер унев гуроги Аллагьтан. Кив инев? ТӀаса инев, жани ккеларо. Жани ине ккеларищ? БукӀине, рокьа жо гьеларищ, гьедин рагӀул магӀна гьабулевха. РагӀул магӀна буго щиб? Гьанже гьас абуна, сиратул мустакъималдасан цинги цо майло гьетӀи гьечӀого дагь чиясул гурого букӀунаро абищха? ولذلك гьедин сиратул мустакъималдаса гьетӀичӀого чи вукӀунгутӀиялъ буго, لا ينفك عن عذاب ما, цо гӀазабалдасан чи виччуларев. واجتياز على النار, цӀадав ккеялдасаги чи виччуларев. وإن كان, щиб батананиги. كالبرق الخاطف. Онищ гӀайгуроха, وإن كان щиб? Доб нарха, цӀа. وإن كان доб нар, абулари цӀа. ولذلك لا ينفك عن عذاب ما واجتياز على النار, цӀадав цинги инчӀого, хваржу чайни. ИтавичӀ нуж. واجتياز على النار, цӀадав ворчӀичӀого, гӀазабалде ккечӀого чи ворчӀуларо. وإن كان кигӀан مثل البرق. الخاطف كما ورد ذلك في الخبر. Ин батаниги. Я. اجتياز батаниги. Нуха жужахӀалде инха. وإن كان кигӀан доб ин, مثل البرق, цо пирхара пири гӀадинаб жо батананигиха. اجتياز переходить гьабугури. اجتياز على النار. Гьа, щиб хъвалеб? الخاطف كما ورد ذلك في الخبر. МагӀна гьаб хабзар. Гьас абулеб, اجتياز, сират хекко бахананиги, гӀазабалде кколев жо гуро букӀин кколев. Гъос бахин гуро гьаб اجتياز буго, على النار, цӀадаве. على الصراط гурелъ гьаб бугеб. Гьаб буго على النار. اجتياز على الصراط гурелъ бугани. اجتياز муха переходить гьави على الصراط, сират переходить гьабуниги, цинги, я. Пирхули пириялъул хехтиялда переходить гьавуниги жужахӀ хъвачӀого вукӀунарила. Гуро, гьев хъвайс абулеб жо. Дос абулеб пирхара пири гӀадин сираталаса ананиги, цӀа хъвачӀого вукӀунарил абулеб гуро гьас кколеб. Гьас абулего, لا ينفك, чи виччуларо ватӀалъуларо عن عذاب ما, цо дагьа-макъабниги гӀазабалдаса чи виччун кколаро ватӀалъуларо, гӀазаб щола чиясде. Гьанже لا ينفك виччун кколаро عن عذاب ما ولا ينفك عن اجتياز على النار. اجتياز, проходить, переходить. Гьеб жо бицӀулаха, على النار вайхъ, على الصراط абухъ, على النار абе. وإن كان, وإن كان ذلك مثل البرق الخاطف. وإن كان щиб батанани, كان щиб? То اجتياز على النار ха. اجتياز على цӀадав ин. اجتياز ин гьечӀищ вас? على наха اجتاز على гьечӀ хъвани. على буги гьечӀони, переход, пересечение буго, ушмана. Буха, اجتياز буха, على бихьула, على النار абураб мехалъ. اجتياز ккола مر магӀна буго, اجتياز. اجتاز ккола مر. واجتياز مر иналдасанха على النار цӀадаве. وإن كان مثل البرق, доб цӀадав ин цо пири-пирхиялда релълъараб батаниги. Гъос абулебха, пиригӀан хехго ратӀаласа ананиги, гъоса цӀа хъвачӀо букӀунарил абураб жоса нилъеда рекъезабугеха, гьал рагӀабаздаса бахъе. واجتياز على النار, цӀадав инчӀого. Цо магӀна кколечӀо, сираталасан кигӀан хехго ананиги, цӀа гъоса хъвай, сираталас иневха гуро гъоса цӀа хъвазе кколеб. Сиратал жани ине ккола гъоцин гъое жужахӀалда жани. وإن منكم إلا واردها. Гьакуро дол цӀа, жужахӀалде вачӀунарев чи нужер гьечӀо, كان على ربك, дур БетӀергьанас тӀаде босун буго, حتما, тӀалъиялъул рахъалъ, مقضيا, хӀукму къотӀараб тӀалъиялъул рахъалъ тӀаде босун буго, ثم, цинги цӀадар ккун хадур, гьанжи, жаниги рачӀана, ننجي, дица хвасарлъизарула, الذين اتقوا, жо цинги Аллагьасдасан хӀинкъун такъваялда ругел гӀадамал дица хвасарлъизарула. Гьанже цӀада кица рачине? ХъвачӀо букӀинищ хъвали, وإن منكم إلا واردها. اجتاز буго, سلك وقطع. Гьелаха, سلك буго, مر буго, قطع буго. على нахъа буго гьечӀи. اجتاز الطريق، سلكه وقطعه. Ия. Нухтеги лъугьунев хадув толеб. Гьевха переходить гьавилев жоха. Гьаниса ана, гьанихун лъана. Цинги гъов ине вуго киве? على النار, цӀадаве. Кьоларищ гьеб жо? Гьоха. Гьоха. Через жужахӀ гуро дуехун чи унечӀелъулха. Гъоздаги всё равно ха. Дуниялалъул рокъов, дуниялалде вачӀарав чи всё равно, цинги дов кигӀан гӀарац бугони, месед бугонаниги, цӀадалъун, цӀаялдасан тӀинкӀун гурого доб бацӀцӀад гьабуларо, гьабулищха? Гьединаб жо, жужахӀалдасан ине кколас чи всё равно дов алжан буго бацӀцӀадаб бакӀха, датав бацӀцӀадаб бакӀ. Цинги кигӀан дагьабниги сиратул мустакъималдаса кьури чиясул 100% батаниги, 0,9 батаниги-ха. Цинги гьагъадагӀан къадар гъосул гьаб цӀаялъ бацӀцӀине ккола. Гьеб мехалъ гуро дуехун унаро. Цинги жани ччун дуехун унха. Гьалеха ننجي الذين اتقوا, такъваялда ругел дица хвасарлъизарула. أي الذين, гьел чагӀиха хвасарлъизарулел жаниги ун хаду, كان قرب, эзул гӀагарлъи букӀараб, إلى الصراط المستقيم, битӀараб нухалдехун قرب, гъолда цун рукӀарал чагӀи дица хвасарлъизарула. أكثر, цӀикӀкӀун букӀараб гъозул قرب, гӀагарлъи, من بعدهم عنه, эб битӀараб нухалдаса рикӀкӀалъиялдаса, битӀараб нухалде гӀагарлъи цӀикӀкӀун букӀарал чагӀи хвасарлъизарула. ولأجل عسر الاستقامة, гьев витӀун чӀей захӀматаб букӀиналъе гӀолон, وجب, тӀалъана, على كل عبد, щивав чиясда, أن يدعو الله تعالى, Аллагьасде дугӀа гьабизе, في كل يوم, щивав къоялда, 17 مرة, 17 нухалъ. Гьеб ккола какил алхӀамха. في قوله, жиндир рагӀиха, اهدنا الصراط المستقيم, сиратул мустакъималда дуца дун тӀовитӀе, Аллагь, абураб. يرحمك الله. إذ وجب قراءة الفاتحة, алхӀам цӀали тӀаде букӀиналъе гӀоло, في كل ركعة, щивав ракагӀаталъулъ.